Вара пӑртак ваттисене асӑнас тесе тумлатӑрӑмӑр. Вӑл каларӗ. Пӗрремӗш тумлам Якура терӗ. Якура алӑ килнӗ. Упӑшки. Ҫавӑн пек юратушӑн. Хусан кайрин савнипе ҫавӑн пек юрату. Тӗлӗнмелле вӗт. Эп просто ниепле манаймастӑп ҫавна. Пӗрремӗш тумлам Якура. Терӗ пӑшӑлтатнӑ евӗр Якурӗ те илтет, эпӗ те илтетӗп. Мӑнукӗсем те илтеҫ. Мӑнукӗсем ухмаха тухасла арӑмӗсене юратса пӑхӑвӑм ҫав самантра. Вӑл юрату ҫавӑн пек япала вӗт. Ачамсем, вот халь темле сӑмах та пур юрату ҫинчен каланӑ чух. Занятия, надо ют ҫӗршыв сӑмахӗ. Секс ыйтаҫ те, эп тӳрех аса илеп аннепе Ӗнине вӑкӑр патне илсе кайнине аса илет. Эп хыҫалтан каласа пыраттӑм. Анне ҫавӑтса паратчӗ. Эп пулмасан калап, сире пултарасшӑн каламастӑп. Ман шутпа Хусанкай тасалӑхӗ, Хусанкай ыран вилес тенӗ чух ирхине вилчӗ вӑл. Тархасшӑн Тӗнче тасалӑхпа тӑнӑ Рим импери пӗтӗрӗ тасамарлӑхпа. Эпир пӗтер марччӗ. Арҫынсем, арӑмӑрсем вӑйлӑрах юратӑр. Хисеплӗ Геннадий Никандрович, чӑннипех те тӗлӗнмелле каҫ паян. Тӗлӗнмелле уяв. Ман шутпа, поэзипе ҫакӑн пек кӑкӑр тулли сывлама Атӑлпа Урал тӑрӑхӗнче пӗтӗм ҫӗршывӗпе чӑвашсем ҫеҫ пултараҫҫӗ. Чӑвашсем ҫеҫ кӑна. Хуть те мӗн калӑр эсир мана. Тата эп паян ҫакна ӑнлантӑм тӑван халӑхӑм пирки. Камсем эпир чӑвашсем? Чӑваш халӑхӗ вӑл ҫунаттисене хуҫсассӑн та ҫунатсӑр юлман халӑх. Хуҫма хыпанаҫҫӗ пирӗн халӑхӑн ҫунаттисене, анчах та вӑйӑсем ҫитеймеҫҫӗ. Хуҫаймаҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн пур пирӗн улӑпсем пур, ертӳҫӗсем пур. Чӑннипех те тӗлӗнмелле сӑвӑҫ Петр Хусанкай. Кӑҫал умлӑ-хыҫлӑ пултӑм Дагестанра, Кабарда-Балкарта. Куртӑм дагестансем Расул Гамзатова мӗнле чысланине, Кабарда-Балкарта Кайсын Кулиева мӗнле чысланине куртӑм. Паллах, эпир Хусанкайӑн ҫӗршывне питӗ сӑпайлӑ паллӑ тӑватпӑр. Питӗ сӑпайлӑ. Пӗртен-пӗр Тутарстан делегацине чӗнме пултартӑмӑр ҫак аслӑ уява. Шел пулин те, а ведь пӗтӗм ҫӗршывран чӗнме пулать. Килетчӗҫ, мӗншӗн тесессӗн Хусанкая пур ҫӗрте те пӗлеҫ. Вӑл пирӗн халӑхӑн элчисенчен пӗри. Сӑпайлӑ пулсассӑн та чунтан чӗререн юратса пуҫӑмӑрсене таятпӑр аслӑ поэт умӗнче. Ҫак пахарах. Ҫапла-и? Геннадий Никандрович, Волков тесессӗн маншӑн чи малтанах аса килет «Созвездие Земли» кӗнеке. Ай, мӗнле нумай пачӗ ҫак кӗнеке мана хӑй вӑхӑтӗнче. Каҫса кайса вулаттӑмччӗ ӑна. Пӗлтӗр декабрьте Тутарстан журнал редакторӗ ыйтрӗ мана Петр Хусанкай ҫӗршыв тултарнӑ ятпа статья ҫырмашкӑн. Чаплӑ журнал. Татарстан ятлӑ. Эп тӳрех аса илтӗм «Созвездие Земли» кӗнекене, мӗншӗн тесессӗн унта Геннадий Никандрович Волков Хусанкай пирки ҫырнӑ. Астуса юлнӑ эпӗ ҫавӑнта Кайсын Кулиев пирӗн Хусанкай пирки каланине Геннадий Никандрович ҫырса хӑварнине. Кайсын Кулиев хӑй калама ҫук пысӑк поэт ҫапла калать Хусанкай пирки. У Хусангая мы должны учиться аристократическому и в то же время народному пониманию поэзии. Мӗнлерех каланӑ, эпиграф вырӑнне илтӗм ҫак сӑмахсене. Тата асра юлнӑ паллах, Геннадий Никандрович Волковӑн юбилейне эпир Аслӑ Елчӗке кайса килни пӗр 20 ҫул каялла Иван Христофоров, Юрий Кудаков, Андрей Алексеев. Мӗнлерех уяв пулчӗ Аслӑ Елчӗкӗн чаплӑ керменӗнче. Альтук аппа ун чухне сывӑччӗ, хастарччӗ, кӑвакалсем усратчӗ. Кӑвакал яшки ҫирӗмӗр, мунча кӗтӗмӗр. Пӗтӗмпех чӑвашла, урӑхла пулма та пултараймасть. Геннадий Николаевич, ҫакӑнта пирӗн ҫыравҫӑсен пӗрлӗхӗн тав сӑмахӗсем, чунтан, чӗререн каланӑ сӑмахсем. Тата пӗр вунӑ ҫул каялла эп сире халалласа ҫакӑн пек сӑвӑ ҫырнӑччӗ. Ҫав улӑпсем пуртан. Геннадий Никандрович Волкова. Тӑвалла пулсан та малалла. Геннадий Волков. Ун чух чӑваш пулни инкекчӗ. Чӑн-чӑн чӑваш пулни пушшех. Пиртен кулатчӗҫ, ҫул памастчӗҫ. Пире чӑваш пулнишӗнех. Сӳнме пуҫланӑ ҫӑлтӑр евӗр чӑваш сӑмахӗ тӗттӗмре ун чух аран-аран ҫиҫетчӗ. Влаҫсем калатчӗҫ, сӳнтерех. Влаҫсем вӗсем влаҫсем, вӗсемшӗн ҫук халӑх, ҫук чӗлхе вӗсем ялан темӗскертен хӑраҫҫӗ, вӗсен хӑйсен саккунӗсем. Ун чух пурин те пӗр тӗллевччӗ, ара инҫех те мар умра коммуна ҫурчӗ хӗмленетчӗ, ун чух коммуннӑччӗ сумра. Анчах пире вӗрентнӗ тӑрӑх чӑваш чӗлхи коммунӑра иккен пачах та кирлӗ мар-мӗн, унта урӑххисем шутра. Ҫапла пурӑнаттӑмӑр, чӗлхемӗр, нуша куратчӗ тӑп-тӑмал, ун чух нумайӑшӗ чӑвашшӑн ҫӗн кун килессине сунман. Ҫапах та пурччӗ, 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 ун чух та пурччӗ чӑвашсем, вӗсем пурри хӑех телейччӗ, вӗсемччӗ пирӗн улӑпсем. Ҫав улӑпсем пуртан вилмерӗ, сӳнмерӗ шанчӑк чӑвашра, ҫав улӑпсем пуртан паян та вӑй-хал тапса тӑрать чунра. Ҫав улӑпсем пуртан нихҫан та чӑваш хавалӗ хӗвелӗ сӳнес ҫук, ҫав улӑпсем ятне нихҫан та эпир асран кӑларас ҫук. Апла пурӑнатпӑр-ха, пурӑнатпӑр, утма тивсен те тӑвалла, апла тек каялла чакмастпӑр, утсан чӑваш ут малалла. Ывӑлӗ Кӗвӗҫнӗ амӑшӗнчен эп такам ытларах юрататӑп. Ывӑлне Валерине-и е ун амӑшне-и? Ун амӑшӗ чӑваш патриотне вырӑспа ҫуратнӑ. Эп унтан тӗлӗнетӗп вӑт кӑмӑлӗнчен, чунӗнчен, чӑваш майлӑ пулнинчен. Мӗншӗн тесен халь чӑвашпа чӑваш вырӑс ҫуратаҫҫӗ. Вырӑспа чӑваш ҫуратнӑ. Маттур чӑваш. Геннадий Михайлович, эсир ларса канӑр. Кунта саламлакансем нумай. Валерий Владимирович каларӗ, Аслӑ Елчӗкре лайӑх ирттертӗмӗр терӗҫ, терӗ уява. Ҫавӑнпа та кунта Иван Христофоров тӑрать, сире юрӑпа саламласшӑн. Люблю молодежь. Вӗренекенсен ҫак сӑмаха калама нумай, нумай пӗрле пулнӑ Геннадий Никандровичпала. Ӑҫта кӑна пулман, радиопа итлетне, телевизорпа тухсассӑн эп яланах радиона хытӑрах ярап, вара итлесе пӗтермесӗр нихҫан та ниҫта та тухса та каймасть, итлесе пӗтермесӗр. Чӑнах та, вӑл калаҫнӑ чухне хуть те ирччен калаҫсассӑн та эпӗ тӑранса тӑраниччен итлейместӗп. Ҫавӑн пек ҫынсем пирӗн Елчӗкре пурӑнаҫҫӗ. Татах пулччӑр-ха вӗсем Елчӗкре. Тавтапуҫ сана, Геннадий Никандрович. Василий аннӳ эп юрлайне эсир хӑвӑр та юрататӑр-ха. Эп пырсассӑн вара унӑн амӑшӗ яланах атьӑр-ха юрлар пӗрре Чӑнах та вӑл чӑваш юррисене хӑй те, амӑшӗ те питӗ юрататчӗҫ. Халь те ҫак юрӑсене кунта юрласа парасшӑн. Пӗр юрӑ та пулсассӑн. Юрать-и? Аня. Эрне вӗҫленчӗ шӑмат кун ирет. Эп ҫул ҫине пуҫтарӑнса тухам. Тахҫан-тахҫан кун ҫиччӗри пекех. Тӑван яла анне патне васкатӑп. Тахҫан-тахҫан кун ҫиччӗри пекех. Тӑван яла анне патне васкатӑп. Ун ҫутӑ пурнӑҫ вӗҫӗмсӗр ҫӑмха. Тӑван килте ун малтанхи кӗвви. Эп савӑнса утатӑп куҫӑмра. Ҫуралнӑ ял аннеҫӗм сывӑ-и? Аван вӑл ҫыншӑн тӑван ял пурри. Тӑван анне кӗтсе тӑни телей. Кая юлсан та ӗмӗрӗн ҫурри. Ӑсран тухмасть, тухмасть анне ӑшши. Кая юлсан та ӗмӗрӗн ҫурри. Ӑсран тухмасть, тухмасть анне ӑшши. Ун ҫутӑ пурнӑҫ вӗҫӗмсӗр ҫӑмха. Тӑван килте ун малтанхи кӗвви. Эп савӑнса утатӑп куҫӑмра. Ҫуралнӑ ял аннеҫӗм сывӑ-и? Эрне вӗҫленчӗ шӑмат кун ирет. Эп ҫул ҫине пуҫтарса тухам. Тахҫан-тахҫан кун ҫиччӗри пекех. Тӑван яла анне патне васкать. Тахҫан-тахҫан кун ҫиччӗри пекех. Тӑван яла анне патне васкать. Кун ҫутӑ пурнӑҫ вӗҫӗмсӗр ҫӑмха. Тӑван килте ун малтанхи тӗвви. Эп савӑнса утатӑп куҫӑмра. Ҫуралнӑ ял аннеҫӗм сывӑ-и? Эп савӑнса утатӑп куҫӑмра. Ҫуралнӑ ял аннеҫӗм сывӑ-и? Тата нумай-нумай Геннадий Никандрович нумай-нумай ҫынсене савӑнтармалла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Тӗрӗссипе ҫак каҫ пӗтӗмпех пуҫланчӗ Геннадий Никандрович килӗшнипе, хӑй килӗшнипе. Поэзи каҫӗ пултӑр тесе, Хусанкай сӑввисем янраччӑр тесе. Тата пире пулӑшакан Мускав чӑвашӗ Викторов Геннадий Александрович. Эпир ҫак ӗҫе пуҫарса ярса паян ҫак каҫа ирттертӗмӗр. Тавтапуҫ сире килнӗшӗн халь сӑмах вара Мускав чӑвашӗсене.